i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e mahana pae, e mātou i ʻō nei, mātou ā ia e rauti atu ā i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi. ʻIa ora na ʻoutou e faʻaroʻo mai nei ia mātou i teie reo, te tiʻaturiraʻa, teie tā tātou nūmera niuniu, 49, 45, 56, 59, e 60. ʻEiaha tātou ʻia hape ā. Nō reira, mau taeaʻe, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, ʻoutou tē pārahi noa ra i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e tae noa atu ia ʻoutou i niʻa i te vāhi raveraʻa ʻohipa, e tae noa atu ia ʻoutou i niʻa i tō ʻoutou mau fauraʻo, e teretere noa ra, e tae noa atu ia ʻoutou tō te fare utuuturaʻa, e tae noa atu i tō te fare tāpeʻaraʻa, e ʻoutou atoʻa tō te mau motu i naeʻahia atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou rātio. Nō reira, e te mau taeaʻe, e teie te tahi taeaʻe e piʻohia iāʻu, e te taeaʻe Bruno, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E te taeaʻe Sam, i te tahi pae mai iāʻu, e te taeaʻe Sam, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, e mau taeaʻe motu i ʻō nei e faʻaroʻo mai ra. E tae noa atu i te tuahine Semini, te tahi pae ʻaui tōʻu, te taeaʻe Semini, ʻia ora na. ʻIa ora na, tātou pauroa, tauatini nei i roto i te pū faʻapurororaʻa atu i te reo tiʻaturiraʻa, e ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra. Nō reira, mai teie i faʻaarahia atu na ia tātou inanahi nei, e tā tātou upoʻo parau, te hiʻaraʻa o Papuronia, i roto i te Taniera, pene 5, ʻīrava 29 e tae atu i 31, tei ʻō ia tā tātou mau tauʻaraʻa parau, e tāpirihia mai e te ʻApotarupo 14, ʻīrava 8. E i ʻō ia te ʻōmuaraʻa o tā tātou tauʻaraʻa parau. Nō reira, e te mau taeaʻe, te mau tuahine, nā mua aʻe tātou e haere ai i reira, e ani au i te taeaʻe Bruno, ʻia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. E pihaʻi noa mai tō tātou pure roa. E ʻoia mau tō mātou Metua here i te ao ra. E terā Atua tei poti te mau raʻi atoʻa, te mau fenua atoʻa, e te mau tai atoʻa, e te mau pape pihaʻa ra, e tōna rātou atoʻa ra mau ʻī atoʻa i roto. ʻO tā mātou e pure nei iā ʻoe, haʻamāuruuru nei iā ʻoe. ʻO ʻoe i arataʻi faʻahou mai iā mātou i roto i te fare o te reo o te tiʻaturiraʻa. E tā mātou ia e māuruuru maitaʻi nei iā ʻoe, nō teie atoʻa aho ra tā mātou e huti noa nei. E teie atoʻa mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa tā ʻoe i tuʻu noa mai nei i niʻa iā mātou, ʻia rā mātou anaʻe, te mau taeaʻe atoʻa, te mau tuahine atoʻa, tē faʻaroʻo mai ra i te ʻoe ra haʻapurororaʻa, e nō rātou atoʻa teie nei mau haʻamaitaʻi, nō te mea, tē vai ra te aroha faʻaʻite ʻore tō tātou Metua here i niʻa iho ia tātou pauroa, e ʻati noa aʻe teie nei ao. Tae noa atu iā ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, tei roto ānei i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, tei roto ānei i te vāhi ātea, tei roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, tae noa atu i te mau feiā i te fare utuuturaʻa maʻi atoʻa. Mai te peu tē taeaʻehia atu ra ʻoutou i teie nei reo nō te tiʻaturiraʻa, māuruuru iā ʻoutou i tō ʻoutou haʻapaʻo maitaʻiraʻa mai. E nō reira, faʻaineine mai iā ʻoutou, nō tā tātou nei mau tuatāpaparaʻa parau, nō niʻa i te parau tohu a Taniera. Nō reira, teie tā mātou pure iā ʻoe, faʻaʻore mai ā te rahiraʻa o tā mātou nei, o tā tātou nei mau hara, ani atu i te mau maitaʻi, i te iʻoa moʻa o tō tātou Fatu here, Ietu, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru e te taeaʻe Bruno nō tō tātou pureraʻa. Eia tā tātou ʻīrava tei roto i te Taniera, e te pene 5, ʻīrava 29, e tae atu i te 31. Tē nā ʻō ra paʻi te 29, ʻua faʻaue atu ra Peretatara e ʻua faʻaʻahu atu ra rātou iā Taniera i te ʻahuʻu ra, e te tahi fifi ʻauro i niʻa i tāna ʻāʻī, e ʻua poro haere atu ra rātou iāna, e ʻo te toʻotoru ʻoia i taua pātireia ra. ʻĪrava 30, tē nā ʻō ra ē, teie taua ruʻi ra te ariʻi o te mau Tarataio, ʻo Peretatara i te taparahiraʻahia. 31, Riro atu ra taua pātireia ra ia Tariu ʻo Metai, e ʻua tae i te 60 matahiti o tōna ra matahiti. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, teie tō tātou mau manaʻo i ʻō nei, e tā tātou ia e tuatāpapa i teie poʻipoʻi nei. I roto i te uiraʻa i ʻō nei, i roto i teie uiraʻa i roto i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha paʻi te au ʻia haʻapiʻi mai te hiʻaraʻa o Papuronia, ʻo Peretatara, teie e faʻahoʻi nei i te hiʻaraʻa o Papuronia i te anotau hopeʻa nei. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe te taeaʻe Bruno, i niʻa iho i teie manaʻo ʻōmuaraʻa i tā tātou tauʻaraʻa parau? Tē vai ānei te tahi mau manaʻo tō ʻoe? Nā mua aʻe rā, e parau mai ai ʻoe i tō ʻoe manaʻo, tē nā ʻō hoʻi mai ra, teie tā tātou nūmera niuniu, ʻoutou ʻo tē niuniu mai ananahi, ʻaita tātou i ʻāfaro i te, nō te mea, tē vai ra te tahi tāfifiraʻa, terā noa hoʻi tā tātou nūmera tāʻu i parau atu ra. Mai te mea, tē ʻāfaro ra tā ʻoutou niuniu i teie poʻipoʻi, tāniuniu mai, taua parau tātou. Te uiraʻa i te taeaʻe Bruno, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie uiraʻa, te hiʻaraʻa o Papuronia? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te uiraʻa Papi Martin, ā? ʻO te uiraʻa tā ʻoe, te au paʻi e te faʻaʻite mai ra, mai tā ʻoe paʻi taiʻo nei te ʻīrava, te parau nei te ʻīrava. E aha tā te ʻīrava e parau ra? Te paʻi roto i Taniera. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaue atu ra Peretatara, e ʻua faʻaʻahu atu ra rātou ia Taniera i te ʻahu ʻura. E tuhaʻa mātāmua terā. E te tahi fifi ʻauro i niʻa i tāna ʻāʻī, e ʻua poro haere atu ra rātou iāna. E ʻo te toʻotoru ʻoia i taua pātireia ra. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā manaʻo, tā te ariʻi i faʻaʻite ra, ʻo te toru ia o te tiʻaraʻa faʻatere o te pātireia ra o Papuronia. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe? ʻIte mai te tātou te huru paʻi o teie paʻi ariʻi a Peretatara, ʻite tātou i tōna huru terā paʻi ʻāʻau ʻetaʻeta, terā paʻi ʻāʻau faʻateitei iāna, e tē ʻite nei tātou i ʻō nei ē, noa atu tōna huru, noa atu tāna mau hara i rave, tē ʻite ra e tātou, tē vai atoʻa ra terā ʻāʻau parau mau i roto iāna, ʻua tāpeʻa paʻi ʻōna i tāna parau. Ā? Tē nā reira terā ʻīrava tā ʻoe mai ra, ʻua poroʻi atu ra ʻōna ʻāfaʻi mai, ʻia faʻaʻahu ia hoʻi paʻi, mai tāna hoʻi paʻi parau, ʻia faʻaʻahu ia, te taʻata noa atu, e ʻitehia paʻi iāna, tātara paʻi teie paʻi pāpaʻi, pāpaʻihia i niʻa i te patu. E ʻite ra ia tātou i ʻō nei, noa atu terā huru tōna, terā ʻāʻau ʻetaʻeta, tāna rā parau, tāpeʻa ʻōna. Parau hoʻi ʻōna i tōna ʻāfaʻi mai, ʻia faʻaʻahuhia ʻo Taniera mai tāna parau, e ʻia riro ʻoia, ʻo ʻoia e te toʻotoru i terā pātireia. Ā? Tē ʻite ra ia tātou noa atu terā mau huru tōna, noa atu terā mau ʻāʻau teitei tōna. Te ʻohipa maitaʻi rā i ʻitehia i muri mai. E au ra ia e, tē fāriʻi nei ʻōna te paʻi Atua tō Taniera. Ā? Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna te pauroa te mau parau, e ʻere nō ʻō mai ia Taniera, ia Taniera, nō ʻō roa mai terā Atua, tā Taniera e tiʻaturi ra, ʻo tā Taniera e faʻateitei nei, faʻahanahana nei. Ā? Tē ʻite ra tātou teie nei. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Bruno, e hoʻi mai au i niʻa i te tuahine Semine, i niʻa i terā ʻīrava 30, tē nā ʻō ra ē, tei tauaruʻi ra te ariʻi ʻo te Tarataio Peretatara i te taparahiraʻahia. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie ʻohipa i tupu, e ʻua faʻaoti ʻoia e tuʻu ia Taniera i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa, tiʻaraʻa toru. E ʻua hōroʻa atu ra i te mau taoʻa, e tuʻu atu ra i niʻa iho iāna, te mau ʻahu ʻura, e te fifi i tāna ʻāʻī, e i niʻa i teie taime, tē tupu nei teie ʻohipa, tei tauaruʻi ra te ariʻi o te Tarataio ʻo Peretatara i taparahihia ai. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe? E, terā, Te paʻi tā ʻoe parau mai ra nō te taparahiraʻa e te ariʻi, ʻua ʻite ʻē na Taniera, perofeta a te Atua. ʻUa ʻite ʻē na ʻōna, nō reira ʻua fāriʻi ʻōna te tahi mau taoʻa tā te ariʻi i hōroʻa mai. Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna ē, e te maoro terā pātireia ʻua ʻore. E teie ia te ʻohipa e tupu nei, taparahihia terā ariʻi, ā. Terā rā taʻa e faʻaʻitehia noa atu paʻi e tōna teʻoteʻo, te ʻino o terā ariʻi. Terā parau tāna i parau, parau tāna i parau ia Taniera, e mai te mea matara ia ʻoe terā pāpaʻiraʻa, e hōroʻa ia ʻoe terā, terā, terā. ʻUa tāpeʻa ʻōna tāna parau, hou aʻe ʻōna pohe atu ai. Māuruuru, māuruuru e te tuahine Semine, e haere mai au i niʻa i te ʻīrava 31, e tē nā ʻō ra paʻi, riro atu ra taua pātireia ra ia Tariu i Metai, e ʻua tae i te 62 o tōna ra matahiti. Te taeaʻe Sam, ʻia hiʻo ʻoe i te mau manaʻo i tuʻuhia mai i roto tā Taniera e faʻaʻite ra i ʻō nei, mai te 29, tae mai te 30, e teie nei, tei niʻa tātou i te 31. Tē vai ānei te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie, haere atu ai tātou i mua? ʻIa tōʻu manaʻo tei niʻa ia, māuruuru Marata. Tōʻu manaʻo tei niʻa hoʻi i te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o Nepukaneta mai ia Peretatara. E parau teie nō te faʻaoraraʻa. Parau teie nā te Atua nō te faʻaoraraʻa i tō te ao. Roto i te ʻino e te maitaʻi. Teie nei, i ʻō nei rā, ʻua oti paʻi tā Nepukaneta, ʻua oti tā Peretatara, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra Peretatara ia tātou i te anotau hopeʻa. E tae atu hoʻi paʻi tātou i te reira mau fifi, mai tā rāua e faʻaruru na, ā? ʻUa rave rāua i te mau ʻohipa ʻino roa, ā? Rave roa rāua i te tiʻaraʻa o te Atua, ā? E ʻere mea maitaʻi, mea ʻua rave rā rāua. Mea tāʻu rā e hiʻo, ʻaita paʻi te Atua e hiʻo i niʻa i terā huru tō rāua. ʻUa hiʻo te Atua i tō rāua ʻāʻau. ʻUa faʻaʻohipa te Atua i tō rāua ʻāʻau, nā te Atua i faʻaʻohipa pauroa terā ʻāʻamu, e tae roa mai i teie mahana, nō te tauturu ia tātou, te anotau hopeʻa. E ʻere paʻi nō rātou noa, nō tātou, tātou te anotau hopeʻa te parau. Nō reira, ʻua oti ia tā mea Nepukaneta, ʻua oti tā Peretatara, teie nei, tē hoʻi mai nei ia Tariu, e haere mai ia tātou i teie mahana. ʻO paʻi te paʻi ia manaʻo i niʻa i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru, māuruuru e taeaʻe Sam, e hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Bruno. E aha tō ʻoe mau manaʻo i niʻa iho i teie mau faufaʻa tā te ariʻi i pūpū atu ia Taniera, nō te mea, ia Taniera i ʻitehia ai teie mau pāpaʻi i pāpaʻihia i niʻa i te patu, tē nā ʻō ra ē, e ʻua faʻaau atu ra rāua. ʻUa fāriʻi ʻo Taniera i teie mau taoʻa hōroʻa a te ariʻi, tāna i pātoʻi na. E nei? Terā rā, ʻua fāriʻi nā mua atoʻa te mea te ariʻi Peretatara, i tā Taniera e faʻaʻite ra iāna, ʻia fāriʻi ʻōna i te huru mau o te Atua o Taniera. Tei ʻō ia teie faʻaauraʻa. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe e te taeaʻe Bruno, i niʻa i teie mau faʻaauraʻa, e aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe? Nō te mea, i roto i teie taime nei, ʻua pātoʻi na hoʻi ʻo Taniera i teie mau taoʻa hōroʻa a te ariʻi. E tahi mau manaʻo. E muri mai ʻua fāriʻi. ʻUa ʻite mai te Taniera, ā? ʻUa ʻite mai te Taniera tei paʻi ʻāʻamu paʻi nō Nepukaneta, nō Peretatara, nō Peretatara. ʻUa ʻite mai te ʻōna terā taime, ʻite mau roa, e hiʻa paʻi teie ʻoire ra i parauhia ra Paparonia, ā? I reira e tano ai nei terā ʻApotarupo tā ʻoe e parau mai ra. I reira paʻi e faʻahōhoʻa ai nei. Terā, nō rātou i terā ra tau. ʻUa ʻite mai te ʻo Taniera e topa te, e mau teie pātireia. ʻUa atoʻa ia te auraʻa o teie nei mau faufaʻa. Faufaʻa iti rahi te. Faʻaʻite mai ra ia Taniera ia tātou, teie faufaʻa, ʻaita tōna e faufaʻa. ʻUa atoʻa ia tātou te tau, teie mau faufaʻa tā tātou e ʻite nei, ʻaita atoʻa paʻi tōna e faufaʻa. Teie te vāhi faufaʻa, tae i roto i te parau mau a te Atua. Terā ia parau nō te ora mure ʻore. Terā ia tā te Atua e parau noa ra ia tātou ē, ʻA hiʻo i te mouʻa. Tā ʻApotarupo pene 14 ia parau ra, mai te ʻīrava 7. Mai te ʻīrava 6, te 7, haere mai i te 8, ʻite tātou tā ʻāmui roto. E aha tā te ʻApotarupo e faʻaʻite mai nei. I reira e tano ai i teie paʻi ā Papuronia tā Taniera e faʻaʻite ra i terā tau tō rātou. E hiʻa ʻōna. Hōʻē atu i te Papuronia, te tau tā tātou e ora nei, e hiʻa tō ʻōna. E aha rā te auraʻa o teie nei parau? Te parau ra ia, te parau mai nei ia teie ʻApotarupo ia tātou ē nō te Papuronia. E maʻiri ʻōna, e maʻiri, e ʻua maʻiri. E aha te maʻiri? E ʻere te fenua, e ʻere te ʻoire. Terā mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore, tei haʻapiʻihia i te mau nūnaʻa atoʻa. ʻO ʻōna, e mau ʻōna, e ʻore ʻōna, e vai mai hoʻi tā te Atua. ʻO vai tā te Atua, terā ia ʻevaneria, parau mau. E ʻite ia ʻōna, ʻōna hoʻi te faʻaura mai, e moʻe atu hoʻi terā mea parau-tiʻa ʻore, e ʻore atu ʻōna. E tae noa i terā taime, e ʻere nā tātou e haere paraparau i te ariʻi mau taeaʻe tō tātou e fāriu mai i ʻō parau mau. Nā te Vārua hoʻi te Atua e haere mai e paraparau ia rātou, e faʻaʻite ia rātou. Terā ia parau, terā ia tamaʻi parauhia ra, tamaʻi ʻAramaketo. I reira paʻi rātou nā ʻō noa e, nā ʻō noa e, hoa, nā ʻoe e parau mai iāʻu e haere mai i ʻō. Haere mai i roto i te ʻAtuenite. Nā ʻoe e parau mai iāʻu e haere mai i ʻō i roto i te mea, te reira, te reira, te reira, ā? Tā te mea rātou e mārō, terā ia tamaʻi. Terā nō te manaʻo, nō te mea. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, e Purino, e hoʻi atu ā vau, e hoʻi iā ʻoe. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā puta ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 8, e nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai i terā ʻīrava 8, ʻia nehenehe tātou e māramarama maitaʻi. Nō reira, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei. E, mai te mea e uiraʻa tā ʻoutou, e tē fāriʻi pōpō atu nei mātou. Nō reira, nehenehe ānei tā ʻoe e taiʻo mai terā ʻApotarupo, e pene 14, ʻīrava 8. Nehenehe ānei te taeaʻe Purino e. Ok. Pene 14, ā? Pene 14. E te ʻīrava 8, ā? ʻĪrava 8. Terā, tē nā ʻō ra te pene 14 e te ʻīrava 8 ē, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra, ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina ra, i te riri o tāna ra faʻaturi. Mai te peu ē, tē vai ra tō tātou mau taeaʻe, tē faʻaroʻo mai ra, e Pīpīria tā rātou, ʻa hohora mai tā tātou nei Pīpīria, i roto i te ʻApotarupo pene 14 e te ʻīrava 8. Mai terā e taiʻohia atu ʻīrava nei, mai te peu ē, tei niʻa iho ʻoutou, i reira tātou e tuatāpapa e paraparau e manaʻo tō ʻoutou niniu mai. I te aha e faʻaʻitehia ra e Papi Martin. Māuruuru, māuruuru, te taeaʻe Bruno, e hoʻi mai au i niʻa iho i te tuahine Simin, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te tūʻatiraʻa, te Taniera pene 5, e ʻīrava 29, e tae atu i 31, e teie nei, tei roto tātou i te ʻApotarupo, i te pene 14, ʻīrava 8. E tā ʻoe, tā tātou i faʻaroʻo iho nei, tō tātou taeaʻe Bruno, i te taiʻoraʻa, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā? Tē vai ra ānei te tūʻatiraʻa i niʻa i nā puta e piti nei? E tūʻatiraʻa rahi roa, nō te mea tē paraparau atoʻa ra nō Papuronia i roto i te ʻApotarupo. Mai roto mai ia Taniera, e parau atoʻa nā Taniera, e ʻua haere i roto i te ʻApotarupo. E terā nō puta e faʻaara mai ia tātou i te mau taime hopeʻa nō te faʻaineine ia tātou. E hōroʻa mai te mau ʻīrava e mea ʻāmui i roto i te mea haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou, e tumu ia. E tumu ia e hōroʻa mai, nō te mea, ʻia te mau ʻīrava e faʻaineine, nā terā mau ʻīrava e faʻaineine, terā nō puta atoʻa e faʻaineine ia tātou, faʻaara ia tātou, nō te mea, mea piri roa, mea piri roa, mea piri roa Taniera e te ʻApotarupo. Nō reira, il faut ʻa taiʻo pinepine i te Pīpīria, ʻia tātara maitaʻi tātou, tā tātou mau parau e taiʻo ra. Māuruuru maitaʻi te tuahine Simin, nō te mea, ʻua tātara mai ra ʻoe i tō ʻoe manaʻo nō niʻa iho i teie ʻīrava o te ʻApotarupo, e te tūʻatiraʻa i niʻa iho i te puta Taniera. E haere mai au i niʻa iā ʻoe e te taeaʻe Sam, e aha tō ʻoe manaʻo i teie parau i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra i taua taime ra, e mea faufaʻa ʻore teie nei mau taoʻa haʻamāuruuru, e i te mea ē te hiʻa, tē nā ʻōhia mai ra e niuniu tā tātou, e fāriʻi tātou i te reira, ʻāro? ʻIa ora na, Mario. ʻIa ora na. Teie nei nō niʻa i teie ʻāmuiraʻa tā tātou. ʻIa, mai tāʻu parau i te mea ra, ʻia roaʻa teie rotopū i te ture a te Atua, i te ture a te taʻata. Ture a Tātane. E, ʻoia. E? ʻOia. Te haʻamataraʻa mai hoʻi tōna ʻaroraʻa terā ture e tae mai ai iā Taniera mā, e tae faʻahou mai iā tātou i teie mahana. Teie nei ʻua ʻimi rātou terā rāveʻa atoʻa, teie nei hinaʻaro tāʻu mai te mea, Taniera pene 6, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua ʻimi paʻi rātou terā rāveʻa paʻi ē, ʻia fati paʻi ʻo Taniera mā. E faʻaʻohipa ra rātou, faʻaʻohipa rātou, nā niʻa, te mau rāveʻa atoʻa tā rātou ʻimi, ʻaita rā ʻitehia te hape roto iā Taniera mā. E teie mau te ʻīrava, te ʻīrava tātara mai iā tātou. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te ʻīrava 5, pene 6, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua nā ʻō aʻera taua mau taʻata ra, ʻaita roa tātou e pari ra e ʻite i teie nei taʻata, iā Taniera nei. Maori rā, ei te ture a tōna iho Atua e noaʻa ai. Tē nā reira tātou? Te reira. Māramarama maitaʻi. E terā ʻohipa haere roto mai te anotau tō tātou. Teie ʻāmui tō Taniera, e taipe ia, mai tā ʻoutou parau noa, terā Babulonia, terā tau, e tau, teie ao tā ʻoutou Babulonia. Teie nei faʻaʻohipa faʻahou ʻōna tōna mana, nō te haʻavare ra te taʻata, i te haʻapiʻiraʻa hoʻi a te Atua. Teie ʻāmui tā tātou. Te reira. Teie parau nō tātou i teie mahana. Te reira, māuruuru. Nō tātou i teie mahana. Te reira. Mōna nā ʻoe, nō fea mau pāpū, te mahana hopeʻa. ʻIa vai te parau ia te Atua, nā rāpae i te Atua ē. Nō fea atoʻa ʻia arataʻihia te mana, te Vārua Maitaʻi, ʻo tamariʻi te reira nā te Atua. Mai te peu ʻua arataʻihia tātou te mana o te Vārua Maitaʻi, e mau pāpū tātou terā mahana. Nō te mea, te paʻari o Taniera mai nei, nō te mea te Vārua Maitaʻi tē arataʻi atu i terā tumu ʻaroraʻa atu. Te reira mau manaʻo nō teie, nā ʻoutou paʻi e faʻarava roa mai. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Māuruuru, māuruuru. Māuruuru. E hoʻi mai au nei i te tuahine Semine, tē nā ʻō ra ē, i taua taime ra, e mea faufaʻa ʻore teie nei mau taoʻa haʻamāuruuru, i te mea ē, tē hiʻa atu ra te hau ʻemepera, ʻoia atoʻa nō te peu maitaʻi, mai te peu maitaʻi paha, e ʻua fāriʻi i te perofeta, e i te mau taoʻa haʻamāuruuru mā te ʻite atoʻa ē, e pari noa mai i te aha, ʻoia i niʻa i te toru o te parahiraʻa. I te pātireia, nō te tahi noa tau, hora iti noa. E te auraʻa ra, ʻia hiʻo na e tātou i te perofeta Taniera, ʻua ʻite ʻē ʻōna. Nō reira ʻōna i fāriʻi ai, nō te mea i pātoʻi noa na hoʻi ʻōna i teie mau taoʻa. Hoʻi mai au i niʻa iho ia ʻoe e te tuahine Simini, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻUa faʻaʻite Taniera, ʻaita ʻōna nā mua aʻe ia Nepukaneta. ʻAita ʻōna e fāriʻi. Teie rā, ʻua ʻite paʻi ʻōna e te hopeʻaraʻa terā, nō teie pātireia. ʻUa hinaʻaro ʻōna e rave mai te tahi taoʻa, ʻia riro paʻi e haʻamanaʻoraʻa nōna, nō teie pātireia. Nō reira ʻōna e fāriʻi ai, ʻua faʻaʻite ia i roto i te mau pāpaʻiraʻa, maha matahiti tāna mai. Terā e tā tātou ʻite, ʻaita i maoro, pohe te ariʻi. Tau hora noa, e ʻere tau mahana, tau hora noa. Te faʻaʻiteraʻa Taniera, ʻaita i maoro, i muri iho terā hoa ruʻi. Tē pohe nei. Tē pohe nei te ariʻi. ʻUa ʻite rā Taniera. Nō ʻoia e ʻōna e fāriʻi ai, ʻIa vai mai terā maitaʻi, ʻia ʻite noa ia ʻōna te oraraʻa terā. E aha paʻi te mea i ʻite ai ʻo Taniera, e aha te mea i faʻaʻite iāna, maori rā tōna ia Atua, e? Nō te mea tōna, te vārua maitaʻi. Tōna ʻati pāpū maitaʻi rā i niʻa i tōna Atua. Hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Sam, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie puta ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 8. E nā mua atu rā, i niʻa i te ʻīrava 7. Tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa i te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8? Nehenehe ānei ʻoe e tātara mai? I roto paʻi i te nā ʻīrava i hiʻo na vau, te aroha o te Atua. Tē piʻi ra paʻi te Atua i tō te ao tātou. Nā? ʻIa paʻi e haʻamori i te Atua, ʻia paʻi e haʻamori i te taʻata. Nā? ʻIa au i te ʻīrava tē nā ʻō ra paʻi. Tē nā ʻō ra i te piʻi hua a te reo ē, e mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Tē piʻi ra paʻi te Atua i tō te ao tātou, ʻia haʻamori iāna. Nō te mea, ʻua tae te taime havaraʻa. ʻIa haere mai tātou i niʻa i te ʻīrava 8, tē vai ra ānei te tahi manaʻo tātararaʻa nā ʻoe, nō te mea i niʻa iho i terā ʻīrava ture, tē ʻite ra Ioane i te merahi, e nehenehe ānei? ʻUa ʻite ʻōna i te merahi, te piʻi hua ra a te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. I te tahi manaʻo i ʻō nei, tē faʻahitihia ra te hora. ʻIa faʻahiti-anaʻe-hia te hora ra, e aha ia? Te auraʻa ra, ʻua oti ia te haʻavāraʻa, faʻahanahana atu i te Atua, nō te mea ʻia pohe na e hōʻē taʻata, ʻeita ia ʻōna e faʻahanahana faʻahou i te Atua. Te taime teie, te mau taeaʻe, te mau tuahine, i te taime tātou tē ora ra, i reira tātou e tāvini ai tō tātou Atua, faʻahanahana atu iāna, nō te mea ʻua tae na e te taime e pohe ai tātou, ʻua oti atoʻa hoʻi. Te tahi mau manaʻo faʻahou nō ʻoe e Sam, i niʻa iho i teie ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua maʻiri ē, e ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina ra i te riri o tāna ra faʻaturi. Te taeaʻe Sam, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava tumu, e te tūʻatiraʻa i niʻa iho i te puta Taniera? I nehenehe tātou e paraparau. Nō reira, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i niʻa iho nā puta e piti nei, nehenehe ʻoutou e hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo. Nō reira, e hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Sam, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te tūʻatiraʻa? E hiʻo na vau i ʻō nei, te pūai paʻi i te parau nō te faʻaoraraʻa. Tē nā ʻō ra ē, ʻua maʻiri, ʻua haere mai ra te merahi, e taiʻo paʻi vau i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho i te nā ʻō ra ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri, maʻiri. ʻUa maʻiri? ʻUa maʻiri, e ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia. Nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia mau fenua atoʻa i te uaina ra i te riri o tāna ra faʻaturi. E, mea pāpū maitaʻi. ʻAita faʻahou vai. ʻAita faʻahou e mana. Oti. E tūʻati e terā ʻīrava i roto i te Taniera. ʻAita faʻahou paʻi tō Peretatara e mana faʻahou, oti, oti. ʻUa faʻahoʻi i te Atua ra. Oti, oti. ʻIte atu ra ʻōna i tōna faufaʻa ʻore i terā taime. Nō te mea, nā mua aʻe ʻaita i tātarahia. ʻAita paʻi i tātarahia terā parau, tāna i ʻite, ʻaita paʻi i tātarahia. Nō reira ia Taniera i pātoʻi ai terā pūpūraʻa mai ʻōna nā mua aʻe. Terā mana i niʻa iāna, pātoʻihia atu ra e mea e Taniera. Nō te aha, nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite atu ra parau nō tōna haʻavāraʻa. ʻAita ʻōna i ʻite. Te taime rā ʻōna i ʻite ai parau nō tōna haʻavāraʻa, e reira tōna nā ʻō ra, ʻaia, ʻua hape roa. E reira tōna faʻahanahanaraʻa i te Atua. ʻA, pohe atu ai ʻōna, mea, ʻua faʻahoʻi ra ʻōna i te hanahana i niʻa i te Atua. Te tahi paʻi ia manaʻo nō Peretatara, e tūʻati mai i niʻa ia terā ʻApotarupo. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, e hoʻi mai au i niʻa iho i te taeaʻe Bruno. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā ʻApotarupo, pene 16, ʻīrava 19, e aha tā ʻoe tātararaʻa nō niʻa iho i terā pene parau? 19, ʻoia. Nā mua roa rā pāhono atu ia ʻoe, Papi Martin. Tē nā ʻōhie mai ra e niuniu tā tātou, e fāriʻi tātou i te reira, aro, ʻia ora na. ʻIa ora na Papi Martin mā, tae noa atu ia Bruno. E, mea ora na, ʻia ora na. E ʻo Samuel, e, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻia ora na. E ʻo mea ʻo Mami Timi. Bon. Romau, ʻua riro paʻi teie parau nō teie mau nūnaʻa, e haʻapiʻi ai ia tātou i teie mahana, e ānei. Romau, ʻua parau Ietu te Mataio pene 24, ʻīrava 13, ʻa mau pāpū ra i tae noa atu i te hopeʻaraʻa o te ora ia. Terā tā te Atua i hinaʻaro. I roto i tō tātou oraraʻa, faʻaʻitehia mai ra te hōhoʻa o teie mau ʻāti ora e te faufaʻa tahito i Papuronia. Te parau maitaʻi ra, te parau nā te Atua i roto i te Faufaʻa Tahito, haere roa mai te Faufaʻa ʻĀpī, te pene 14, e te 18 atoʻa. Parauhia ra, ʻua maʻiri ʻo Papuronia, ʻua maʻiri Papuronia, parau mau. Tā te Atua hinaʻaro. E tōna e haʻapaʻo mai e te mau mea o teie nei ao, tāna hinaʻaro te taʻata ʻia roaʻa iāna te tātarahapa taha. ʻIa nei Papi Martin. Terā tā te Atua hinaʻaro, tūtava mai ʻia tāpae terā rahiraʻa taʻata i roto i teie ao, tā Ietu faʻaineine, tā Ietu parau i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 1, haere roa mai te ʻīrava 3. Haere ʻōna faʻaineine hōʻē vāhi nō mau feiā parau tiʻa haʻapaʻo te mau pāpū tāna parau. ʻIa nei Papi Martin. Teie nei. Māuruuru. Oui. Papi Martin. Hōroʻa noa atu ʻo teie i te vai. Te Isaia. Te pene 43, ʻīrava 10. E parau mai ra Iehova, ʻo ʻoutou tōʻu ʻite. E tāʻu tāvini i māʻitihia ei au ra. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou, e ʻia faʻaroʻo mai iāʻu, e ʻia ʻite ē, ʻo vau te Atua mau. ʻAore e Atua i hāmanihia i mua aʻe iāʻu nei, e ʻo muri aʻe iāʻu nei, eʻita e atuahia. ʻIa nei, Papi Martin, nō te aha, nō te mea ʻaita te Atua i hinaʻaro ʻia pohe hōʻē noa aʻe taʻata i teie ao. Nā Petero hoʻi e parau i roto i te Petero 2 pene 3 ʻīrava 9, ʻaita te Atua i hinaʻaro ʻia pohe hōʻē taʻata i teie ao, ʻia ora pāʻatoʻa, ʻia roaʻa ra tātarahapa ra. Terā tā te Atua i hinaʻaro. ʻIa nei Papi Martin. ʻIa tātou haere i te huru o terā ariʻi i vai. Parau mau, tē faʻaroʻo roa ia Papi Bruno e parau ra e Samuel, nō teie mea ariʻi Peretatara, parau mau. ʻUa fāriʻi ʻōna i te manaʻo o teie mea nō reira ʻōna hōroʻa i terā taoʻa iti, terā ʻahu iti, terā mea, terā ʻauro, nā Taniera. E, noa atu ai tōna huru, mea, ʻaita tātou i ʻite te rotoraʻa o te ʻāʻau. Nā te Atua rā, ʻo ʻōna anaʻe i ʻite te rotoraʻa o te ʻāʻau. Mai te peu ʻua tātarahapa hou atu ai teie ʻohipa i tupu i niʻa i tōna fenua Papuronia, ʻua tātarahapa ia i tōna ʻāʻau. Te reira noa tōʻu manaʻo iti, māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, e Martin, e ʻia ora na ʻoutou i teie tāpati. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te tuahine, e Māmā Sherman, i te mea ē, ʻua tātara māramarama maitaʻi mai ʻoe i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou. E hoʻi mai ā vau i niʻa i te taeaʻe Bruno, e te taeaʻe Bruno, e nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai terā ʻApotarupo i te pene 16, ʻīrava 19, e aha tā ʻoe e tātararaʻa e tūʻati ai i niʻa i teie parau ē, ʻua hiʻa Papuronia. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo nō ʻoe? E, ʻoia. Nā hea ʻua pāhono nei te Papi Martin. Maitaʻi roa. Maitaʻi roa te uiraʻa. Nā reira rā ʻua haʻamāuruuru terā taeaʻe nā mua atu ā, ia Mami Sherman. Terā paʻi manaʻo tōna, māuruuru, māuruuru maitaʻi terā mau manaʻo tōna. E tae noa atu ia Mami Sherman. Māuruuru atoʻa teie nei mau manaʻo tō rāua paʻi, ā. Mea maitaʻi roa teie nei mau manaʻo. Teie nei rā, nō niʻa i te uiraʻa tā ʻoe, teie pene 16 e te ʻīrava 19, taiʻo atu vau. ʻOʻotihia ihora te ʻoire rahi ra, e toru ʻōtiʻa. E muri ihora te mau ʻoire o te mau fenua ra i raro, ʻua tupu aʻera, pardon, ʻua hape roa te ʻohipa. E ʻua tupu aʻera tō te Atua mana i taua Papuronia rahi ra, e tuʻu i te ʻāuʻa uaina ra, o tōna ra riri ʻuʻana iāna. I ʻō nei paʻi tātou teie nei ʻīrava, te ʻīrava 19. E oti, e hoʻi tātou i niʻa paʻi terā ʻāʻamu tō Papuronia, tā Taniera e faʻaʻite ra. ʻUa ʻite tātou tō rātou ʻāʻamu, e ʻohipa i tupu, ʻia rātou ʻārearea noa nei, e ʻua ʻite, i te parau tā Taniera e faʻaʻite atu i te ariʻi, ʻua ʻite te ariʻi pauroa, e ʻohipa e tupu mai. ʻAita rā i haʻapaʻo, e ʻua ʻārearea noa. ʻOhipa i tupu mai, tā rātou nei ʻite, te haruraʻahia o tō rātou ʻoire, ā? Haruraʻahia nō te aha, ʻua aroha te Atua i tōna nei mau nūnaʻa. E te mea, tē ʻite ra te Atua ē, ʻua faʻatītīhia tōna nūnaʻa i roto i te ʻoire. Hōʻē atoʻa ia te tau tō tātou nei, te Papuronia a tātou nei, tē aroha mai ra te Atua i tōna nūnaʻa. Nō te aha, tē faʻatītīhia ra tōna nūnaʻa. Nā vai e faʻatītī ra, nā te rāveʻa ia a te ʻenemi. E ʻo vai taua ʻenemi ra, ʻua ʻite tātou ʻo vai. Ia, huti paʻi te taʻata, i niʻa iho paʻi tāna faʻanahoraʻa hape. E nā te Atua hoʻi e tiʻi mai, faʻafāriu faʻahou tōna nūnaʻa e hia, i niʻa iho i tāna parau mau. Te auraʻa ia o teie nei ʻīrava, te paʻi ʻīrava 19. Nā te Atua hoʻi e haere mai. E ʻere nā tātou ʻāhau, nā tātou rā, te haereraʻa ia faʻaʻite. Parauraʻa ia, parauraʻa i te aha, parauraʻa ia te parau mau, ā. E ʻere paʻi mai terā e parauhia ra ē, mai tā paʻi tāʻu tū manaʻo e ʻārue ra parau. Nā ʻoe hoʻi parau e au, haere mai roto i tā Trinité. E terā ia tamaʻi, e ʻōna te tupu, e nā ʻoe hoʻi parau mai au, e haere mai ʻō. I roto i tā Trinité, ʻaore rā, hia Atua. Terā te tamaʻi e tupu mai. E tupu mai terā mau tamaʻi. Nō reira, teie te tahi manaʻo nō teie taime. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Bruno, e hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Sam. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā ʻApotarupo i te pene 18, ʻīrava 2, tē vai ānei te tahi manaʻo nō ʻoe, nō te mea tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻōhia mai ra e niuniu tā tātou, e fāriʻi tātou i te reira. Aro, ʻia ora na. E, ʻia ora na te mau taeaʻe, tuahine. ʻIa ora na. ʻIa ora na. E, ʻia ora na atu te tahi manaʻo, i tō tātou nei haʻapiʻiraʻa. I ʻō ra terā mau manaʻo i tupu i paraparauhia inanahi ra, ʻoia hoʻi te huru o teie nei ariʻi Peretatara. E haʻamanaʻo atoʻa atu ra paʻi vau te anotau Mōte i te fenua ʻAifiti iāna e haere e tātara mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻA tuʻu mai te Atua terā 10 ʻati i niʻa i te fenua ʻAifiti. Tē ʻite ra tātou te huru tō terā ariʻi ʻo Faraō. ʻAita atoʻa e taʻa ʻē roa e te nā taʻata ʻAifiti, ʻoia hoʻi te pāpārūʻau e te moʻotua. ʻA tata hoʻi 10 hoʻi. E ʻita hoʻi te tariʻa e faʻaroʻo. Noa atu te rahiraʻa poroʻiraʻa e poroʻihia te mau tāvini a te Atua, ʻaita hoʻi rātou e faʻaroʻo. I roto rā i te anotau ʻAifiti, ʻo Faraō, tē ʻite maitaʻi ra tātou ē, ʻua faʻaʻite te Atua iā Mōte, nāʻu e faʻaʻetaʻeta i te ʻāʻau o Faraō. I roto i te tā Taniera, ʻaita ʻo Taniera faʻaʻite, faʻahiti ra ē, ʻua faʻaʻetaʻeta te Atua te ʻāʻau o Nepukaneta, e ʻo Peretatara. Peretatara. Teie nei rā, ʻia hiʻo na ra tātou, ʻaita paʻi taʻa ʻē roa nā mea e piti. ʻEtaʻeta noa atu te mau tāpaʻo i ʻitehia, ʻaita hoʻi e fatu. ʻAita tō taʻa ʻē roa e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tō 10, ʻua ʻite rātou te mau rāveʻa maere tā te Atua i rave, ʻaita hoʻi rātou i tiʻaturi i tō rātou Atua. E tae mai hoʻi te mahana tā tātou e ora nei. Teie nei, te manaʻo ra vau roto ki te tātararaʻa tā Taniera iā Nepukaneta, teie tiʻi rahi tā Nepukaneta i te tōna taʻoto. E nā Taniera e tātara. ʻUa ʻite maitaʻi tātou ʻua rēni maitaʻi mau te Atua te oraraʻa o terā hau. E nā te Atua te faʻaararaʻa. Teie nei, ʻia mai tātou i niʻa iā Peretatara, tē tae ra tātou terā, te hopeʻaraʻa o te tau o teie ʻāfiʻi ʻauro, tō teie tiʻi. Tē tae mai paʻi i niʻa iā Peretatara, te hopeʻaraʻa, te piri atu ra te hopeʻaraʻa. Haere mai e paʻi te paʻi ʻōuma. Haere mai paʻi te paʻi ʻōuma muri iho mai. Terā nā hau e piti e haere mai e ʻaro iāna. Teie nei, tē ʻite ra paʻi tātou ē, ʻua oti anaʻe paʻi te Atua te rēni. Rave noa e tātou te haʻapiʻiraʻa, hōroʻa noa e tātou tō tātou mau manaʻo. E nā reira e tātou i terā tō te ʻanaʻanahiraʻa o te nūnaʻa nō Papuronia. E ʻere paʻi tātou te fānaʻo nei i niʻa i te ʻohipa taiʻoraʻa paʻi tātou te puta tā tātou parau nei Pīpīria. Nā mua na e nā tātou te ʻite. Haere mai hoʻi te puta ʻApotarupo tā tātou parau aʻe nei. Hōʻē ā huru. ʻUa ʻite ātea e nā tātou teie nei. Teie nei te toere a tātou, tīaʻi taua taime ra. Teie nei rā, e ʻere tō mea tītauhia e tātarahapa e riro te Atua e hinaʻaro mai iā ʻoe. Mea, i te moe ia tātou i te anotau ʻo e māʻiti te Atua iā Pauro. ʻAita ʻo Pauro i tātarahapa e, i rave ʻo te Atua iā Pauro e ʻapotetoro nāna. Mea haru noa hia mai Pauro i te Atua. Mea nā roto nei te pūai. Mea tāpeʻa noa mai ki te reira, mea, ʻoe, haere ʻoe i ʻō nei. E tāvini noa. Mai te reira. Te reira hiti ra paʻi terā manaʻo ra ʻoe tītauhia paʻi tātarahapa. Hinaʻaro na te Atua, hinaʻaro na te Atua hōʻē ʻohipa, e roaʻa ia te Atua. ʻO Pauro e taʻa ʻite ra, mea nā reira hia ʻo Pauro. ʻAita ʻo Pauro i tātarahapa e haruhia mai ʻōna e te Atua, nā te Atua hoʻi e haru mai iāna. Terā pūai tō ʻoe i te ʻohipa ʻino, ʻāfaʻi mai terā pūai, nō te rave i te ʻohipa maitaʻi. E te ʻohipa e tupu ana tō Pauro. E te tītau nei au e, mai te reira atoʻa paʻi tātou i te tau. E hinaʻaro atoʻa ra vau i haru mau te Atua iāʻu, te Atua iāʻu nei te ʻātia. Te reira paʻi tāʻu tīaʻi nei. Parau mau hoʻi, tā Māmī Germaine parau ra tātarahapa. Tītau ia hoʻi tātou te reira, te mea te tāpaʻo te reira o te haʻehaʻa. E te reira nā te ʻūputa, te reira nā te ʻūputa, fāriʻihia e tātou, e ō e tātou te pātireia, ʻoia hoʻi te haʻehaʻa, te haʻehaʻa. Tae te manaʻo ʻorometua mā, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi, teie manaʻo tō teie pāpā, māuruuru maitaʻi i te tātara māramarama. I teie mau manaʻo tōna tāna i tuʻu mai. Nō reira, e hoʻi mai au i niʻa i te ʻApotarupo, i te pene 18 ʻīrava 2, e ʻua nā ʻō, tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa ē, ʻua faʻaʻūʻana maitaʻi mai ra te reo i te piʻiraʻa mai ē, nā ʻō mai ra. ʻUa maʻiri Papuronia rahi, e ʻua maʻiri, e ʻua riro, ʻeiaha, ei pārahiraʻa tēmoni, ei vairaʻa nō te mau vārua ʻiʻino atoʻa. ʻO te faʻaara faufaʻa ra. Nō te mau manu viʻiviʻi atoʻa e te faufau ra. Te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Bruno, hau rā nā mua, haere atu ai i niʻa iho i Pāpā Sam. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i teie mea? E pene nehenehe roa te ʻita ʻo te ʻō mai nei te ʻApotarupo pene 18, e te ʻīrava 2 ia. ʻĪrava 2. Tāpaʻo ia ai. Pauroa paʻi teie nei mau taeaʻe tō tātou, te mau tuahine tō tātou. E parau ia teie, nō teie nei mau feiā tei ʻore paʻi ia, i fāriʻi noa aʻe paʻi te parau nā te Atua, ʻia tae anaʻe taua mahana ra, nā te Vārua o te Atua e paraparau ia rātou, faʻaruʻe atu terā oraraʻa rātou. Haere mai hia, haere mai i te Atua ra. I hia, i roto i te parau mau. Teie nei, e vai noa terā mau aoraʻi, tāpeʻa mau aoraʻi tō rātou, mea rā atu te teitei, e rā atu paʻi te rarahi, e rā atu paʻi te ʻaʻanoraʻa paʻi o tō rātou nei mau, nā hea parau nā, tō rātou mau aoraʻi. Mai te tā tātou i teie nei, te mau fare teitei i fenua popaʻā nei, ā? E te vai atoʻa terā mau fenua, tā mau fare teitei nā ʻō nei o tātou nei, e terā paʻi mau ʻāua rahi. Ia? E vai noa, te auraʻa ra, e haere mai paʻi rātou i te Atua, vai, tā ia parau, e vai, nā hea parau nā, e nohoraʻa nō te mau ʻanimara. E riro paʻi terā mau nohoraʻa tō rātou i muri mai nō te mau ʻanimara. Ā? E terā mau ʻanimara viʻiviʻi, terā mau ʻanimara faufau. Ā? E riro terā oraraʻa tō rātou, nō terā parau ʻanimara. ʻAita e taʻata faʻahou i roto. E haere mai rātou hia, haere mai i te Atua, e faʻaruʻe rātou terā oraraʻa tō rātou. Tā noa te tahi mau manaʻo tōʻu nei i teie nei ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno, e hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Sam, nō te mea te parau rahi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau ia o te, ʻua hiʻa ʻo Papuronia mai te faʻaʻite maitaʻihia e te perofeta, e te vitiviti. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? I roto i teie tātararaʻa a te hiʻaraʻa o Papuronia. Terā ia i tātarahia mai e te taeaʻe Bruno, e aha tō ʻoe manaʻo? I ʻō nei paʻi, ʻua ʻakata paʻi e te haʻapāpū mai te reira i ʻō nei, i roto i te tuhaʻa. ʻAita paʻi hōʻē vāhi maitaʻi faʻahou i raro aʻe i te raʻi. ʻUa pārahi e tiaporo, tāmoni. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻua riro e pārahiraʻa tēmoni, e vairaʻa nō te mau vārua, vārua ʻiʻino, e ʻōfaʻaraʻa nō te mau manu viʻiviʻi atoʻa. Ok? Mea haʻapāpū maitaʻi. ʻAita hōʻē noa aʻe vāhi maitaʻi i raro aʻe i te raʻi, teie mahana. ʻAita hōʻē noa. ʻIa au i te ʻīrava. ʻUa rahi aʻe te taʻata i te tiʻaturi i te mau mea o teie ao. Ha? ʻAita i tiʻaturi faʻahou i te Atua. Teie nei riro atu ra tō rātou oraraʻa. E nā teie mana e arataʻi ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. ʻAita paʻi tō rātou, nā hea parau, ʻaita paʻi hōʻē e rāveʻa nō te matara i rāpae. ʻUa mau roa. Mau roa tō rātou oraraʻa taʻatoʻa. Te mea tā ʻite ra ʻō, nō reira, i roto i ʻō, e te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai ra ia tātou, te ʻohipa ia tā Taniera mai rave, nō te haereraʻa e tauturu ia rātou, ʻeiaha rātou ʻia vai i roto i terā fifi, nō te mea i teie taime, tei ia tātou ra te fānaʻo i teie mahana, tonohia tātou e haere, tauturu mai ia rātou i roto i terā fifi tō rātou. Nō te mea, e hiʻoraʻa terā, hōroʻahia mai nō te tau o Peretātarama, ʻua rave rātou i tā rātou tuhaʻa. E ʻua rave te Atua tā rātou, tāna tuhaʻa. Rātou mai ia Petero mā, ā? Teie mahana, ʻo rātou terā e parauhia mai ra, teie mahana, tei roto rātou terā oraraʻa. ʻAita rātou i ʻite ra i te ʻino, ʻaita hōʻē noa. Manaʻo noa rātou i te ʻohipa tā rātou e rave ra, mea maitaʻi. Nō te mea, ʻaita te Atua tō roto. Teie nei rā, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, tātou te parau a Petero i teie mahana, e tauturu ia rātou. E tauturu ia rātou. ʻAita tātou e hiʻo faʻahou i te ʻū. ʻAita tātou e hiʻo faʻahou e feiā porotita. ʻAita. ʻAita tātou tō reira. Haere tātou mai ia Petero. ʻIa piʻi na te Atua ia tātou, haere. ʻIa paʻi ʻore te haere. ʻUa piʻi na te Atua ia tātou, haere. ʻIa nā ʻō i teie nei. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Sam, e hoʻi mai au i niʻa i te tuahine Semini, nō niʻa i teie parau ē, ʻua hiʻa, ʻua hiʻa ʻo Papuronia rahi. Nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i te uaina o tāna ra faʻaturi, tāna ra faʻariri, e i tāna ra faʻaturi. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa i teie, te hiʻaraʻa o Papuronia, e te tumu ʻoia, e teie e hiʻo nei tātou i roto i teie puta ʻApotarupo, e hopeʻa roa teie. E hopeʻa roa teie. Tē taʻa ra ia tātou, nō te mea i roto i teie puta, i roto i te ʻApotarupo, i te pene 14 ʻīrava 8, ʻia rave anaʻe mai tātou mai te ʻīrava 7, mea faʻataʻa maitaʻi ra. Te ʻīrava 7, tē faʻataʻa maitaʻi ra. ʻA mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae i te hora, ʻaita paʻi parau mai ē, ʻua tae i teie matahiti, tē piri mai ra. ʻAita, e hora teie, e faʻahitihia mai ra. E ʻere nā te taʻata i raro nei, e mea tono-roa-hia mai te merahi, nō niʻa roa mai te raʻi. Te auraʻa, ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻua oti te haʻavāraʻa. E utuʻa maitaʻi teie e topa mai nei, e te utuʻa ʻino, te taʻata. E utuʻa maitaʻi tāna ra, e ora mure ʻore ia tōna, mea pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi, ʻia ʻō paʻi tātou, ā? E aha te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nā ʻoe, nō te mea toe ra ia tātou 10 miniti. Tōʻu manaʻo, manaʻo peʻapeʻa, terā rā, si e ara tātou, tē ani mai ra terā. Te haʻamataraʻa paʻi, e toru mau merahi i faʻaara, ē? I faʻaara. E muri iho, nō te paʻi ʻoire, i muri iho, e aha te tumu nō te mea te ʻoire mau ʻohipa ʻino nā roto, e ia atu mau raveraʻa. E muri iho, e hitu merahi. ʻIa haere mai māniʻi tā rātou, nō terā wā terā pāpā parau mai te tau Mōte, ē? Mau ʻohipa tei tupu, ē? ʻUa riri te Atua teie nei, ē? E faʻahopeʻa rā, i terā ʻīrava 2, ē, ʻua hiʻa, ʻua hiʻa roa. ʻUa terā ʻoire nehenehe roa, ʻua riro i nō te ʻanimara, nō te mau mea viʻiviʻi. Voilà. E nō reira nō tātou e ara ana, te puta ʻApotarupo e faʻaara ra ia tātou ē, tei te hopeʻa roa tātou. Ara anaʻe. ʻA ʻimi anaʻe terā mea faʻaora anaʻe tō tātou mau taeaʻe i roto i te pōiri. Māuruuru, māuruuru, te tuahine Semine, e hoʻi mai au i niʻa iho i te taeaʻe e Bruno. Tē vai ānei te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nā ʻoe i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, i roto i teie tuhaʻa mai te monirē mai, e tae mai ai i teie mahana pae. Nō te mea, tē haere mai ra te tāpati. Tē haere mai ra te mahana tāpati. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe, te taeaʻe Bruno? Tē ʻite ra tātou tā tātou haʻapiʻiraʻa. E aha te parau rahi roa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa? Terā ia parau e te tuʻuraʻa i te ʻāʻauraro, faʻahaʻehaʻaraʻa i mua i terā Atua poite. ʻO te tumu rahi o tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā ʻāʻau haʻehaʻa, ʻia nehenehe ʻia roaʻa terā ʻāʻau haʻehaʻa ia tātou. ʻO te ʻohipa ia o tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e haʻapiʻi noa mai nei ia tātou e tae roa mai i teie mahana. Mai i roto i terā mau faʻanahoraʻa atoʻa, mai tā Taniera parau ra, i roto i terā tāpaʻo Papuronia, tā Taniera mā i ora mai. E aha te ʻohipa tā te Atua i rave, ʻua haʻamanaʻo mai te Atua i tōna mau nūnaʻa taʻata, ʻua aroha mai ʻōna i tōna mau nūnaʻa taʻata, e faʻatītīraʻa i roto i te Papuronia. Taniera mā. E teie tō Papuronia, tō tātou te tau nei, e te manaʻo atoʻa mai ra te Atua ia tātou, te haʻamanaʻo atoʻa mai ra ʻōna ia tātou. Teie tā te ʻīrava 19 e parau nei, ʻia? Tupu, nā hea e parau nei, nā, e taiʻo atu terā ʻīrava 19, ʻia? Te ʻApotarupo pene 16 tē nā ʻō ra. ʻOʻoti ihora te ʻoire rahi ra, e toru ʻōtiʻa, e maʻiri ihora te mau ʻoire o te mau fenua ra i raro, ʻua tupu aʻera tō te Atua manaʻo i taua Papuronia rahi ra. ʻUa tupu aʻera tō te Atua manaʻo. E aha terā manaʻo tōna? Terā ia, ʻua aroha mai ʻōna i te tau ia tātou. Tē vai ra terā aroha tōna ia tātou. ʻUa ʻite tātou te taime, te taime hopeʻa, tē vai nei terā ua hopeʻa. E ʻere nā tātou haere faʻahou parau i te taʻata e haere mai i ʻō. Nā te Atua hoʻi e haere mai faʻaoti tāna ʻohipa. Nā roto ia vai, nā roto i terā vārua, tāpaʻo ua hopeʻa e parauhia. Nāna hoʻi e niniʻi mai nei i te nūnaʻa atoʻa. I reira te mau ʻoire toe noa atu e, ʻaita e taʻata faʻahou i roto. E hoʻi mai hoʻi rātou i ʻō, te Atua. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno, e hoʻi mai au nei te tuahine Simin, mea nāhea paʻi teie ōraʻa mai, teie, nā paʻi ʻo parau nā, teie pupu faʻehau nō te haruraʻa i teie pātireia e pātireia nei e te ariʻi Peretatara. Mea marō roa, nā roto i te taeraʻa papa Eufrata. Nā reira tomoraʻahia mai te fare, i riro ai Papuronia. E nō rā, nō. I riro ai ia Tariu. E terā tau, mea mātauhia e terā tau te mau ariʻi, faʻatupu tāmāʻaraʻa, tō tātou atoʻa mau rūʻau terā tau ra, faʻatupu tāmāʻaraʻa, te hīmaʻa, faʻatāmāʻa, te mau fētiʻi, te mau hoa. E te tupu i te ʻite ra te Atua, e ʻohipa e tupu ra i terā fenua, ʻua hinaʻaro te Atua faʻaora terā ra, ʻaita te ariʻi ia ra. ʻAita paʻi nei ia ra mau haʻapiʻiraʻa, mau piʻiraʻa a Taniera, puta mau parau Taniera, te mau ʻīrava, e nō te faʻaora paʻi ʻaita rā, nō terā hoa ʻāʻau teitei. E ʻua ʻite te ariʻi Peretatara i te oraraʻa tōna pāpā rūʻau. ʻUa ʻite ʻōna te ʻohipa e tupu, ʻua riro mai ʻanimara, ʻua haere na. Mea ʻaita ʻōna e haʻamanaʻo terā, e faʻanaho nei tōna tiʻa. Tātou atoʻa mai terā, tō tātou i te tā. I fau tātou e tātarahapa ana e faʻahaere tō tātou oraraʻa. E faʻaea ana e tātou. ʻIa tō tātou fenua, ʻia tupu, ʻia riro mai teie. Māuruuru, māuruuru e te tuahine Semi, tē hoʻi faʻahou mai nei au iā ʻoe e te taeaʻe Bruno, e aha tā ʻoe, tō ʻoe manaʻo, pūʻohuraʻa i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou. Haʻapoto noa mai, nō te mea e 5 miniti tō tātou. Nō niʻa paʻi te parau, paʻi haruraʻahia te Papuronia, ʻaita paʻi te mau feiā faʻatere, te mau ariʻi. ʻAita rātou i ʻite noa. E mea nā vai paʻi te ʻoire te haruraʻahia. Teie nei, e ʻere te tamaʻi nā te taʻata. E ʻere paʻi mea ʻōpuahia te taʻata. Te Atua rā terā e arataʻi ra. ʻO ʻaita ʻoia te tau tō tātou nei. E tupu tō terā, mai terā tō tau tō Taniera mā. ʻAita rā hōʻē taʻata e pohe. Nā te Vārua e haere mai e faʻaʻite i te mau nūnaʻa atoʻa, haere i ʻō. Tāpeʻa Vārua tō te Atua, nāna vau e haere mai e parau, nō reira tātou teie mahana, tā tātou ʻohipa, te ueue noa. ʻUa tae anaʻe mai terā Vārua parau mau, e faʻaʻite hoʻi terā Vārua parau mau ia, nō te mea, ʻua ʻite rātou te parau nā te Atua. Te vāhi fifi ia e orahia nei tātou, nō te mea, tē tītauhia mai ra tātou, haere parau, haere faʻaʻite. Faʻaʻite i te aha? Faʻaʻite i te parau nō te pātireia o te Atua. Nō te mea, ʻaita tā tātou e parau mau, tā Ietu anaʻe te parau mau. E, ʻaita tō tātou ʻAtuinite e parau mau, tā Ietu rā, tāna anaʻe te parau mau. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno, te tahi manaʻo poto, pūʻohuraʻa nā ʻoe e te taeaʻe Sam, haʻapoto noa mai te manaʻo, nō te mea tē toe ra e tauriʻi miniti noa ia tātou. ʻAita, tōʻu manaʻo, manaʻo poto roa. Haʻamāuruuru i te Atua nō te mea ʻua fānauhia mai vau i Pōrīnetia Farāni. ʻAita vau i fānauhia i te tahi mau fenua ʻē. Nō te mea, te nūnaʻa, nūnaʻa tiʻaturi i te Atua, nūnaʻa taiʻo i te Pīpīria. Tāʻu noa ia pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Sam, nō ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, nō te mea te hora nei, tē tae nei tātou i te hora. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i faʻaroʻo mai nei, e māuruuru atoʻa i te mau manaʻo, mau manaʻo maitaʻi, e te tātara māramarama mai tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, nō mātou, e hope mātou i teie mahana, e haere mai te tahi pupu nō Monirē, e nā rātou ia e rauti mai tā tātou mea haʻapiʻiraʻa i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. Manaʻo tō tātou, ʻeiaha e tāpeʻa, tāniuniu mai. ʻĀmene. Teie nei, i teie taime, tē haʻamāuruuru atoʻa nei au ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, tō terā vāhi, tō terā vāhi, tō niʻa i te fauraʻo e tere ra, te ʻutuāfare, tae noa atu i te mau motu atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Nō reira, e tō mātou mau taeaʻe, tuahine. E tae noa atu i tōʻu nūnaʻa maʻareva, te mau tamariki e noʻo nei Papeʻete nei, e faʻatae atu noa ki a koutou te tāpaʻo nō te ʻakaroʻa, te Atua nā mua roa, i tō tātou tūtakiraʻa i Tōminika ʻua nei. Nō reira, māuruuru, māuruuru nui. Nō reira, i roto i te mau taeaʻe, mau tuahine, haʻamāuruuru faʻahou mātou ia ʻoutou, tō ʻoutou mau manaʻo, pēnei aʻe te taiā ra te tahi pae, mai te mea manaʻo tō ʻoutou e tō ʻoutou faʻaearaʻa mea piri atu i te fare pure Mahana Hitu, ʻAtuinite Mahana Hitu, haere atu ananahi. Haere atu ananahi i te pureraʻa, faʻaʻite atu tā ʻoutou, tō ʻoutou mau manaʻo, e ui atu i te ʻorometua. Hinaʻaro mātou terā, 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 e fāriʻi poupouhia mai ʻoutou. Nō reira, mai te mea e haere mai ʻoutou i ʻō nei ra, ʻeiaha e mataʻu, haere mai fārerei. Haere fārerei i te ʻorometua, ʻaore te tiaʻi mātāmua, e mai te mea ʻaita e mataʻu ʻoutou ra, ʻāvaroro mai i niʻa iho ia mātou. E fārerei mai, nā mātou ia e arataʻi ia ʻoutou i mua i te ʻorometua, te mea tā ʻoutou e hinaʻaro ra. I teie taime, tē faʻaoti atu nei au i tō tātou pureraʻa i teie taime. Tō mātou Metua here i te ao ra, tē faʻateitei, faʻahanahana nei mātou ia ʻoe tō mātou Atua. Nō te mea ʻua ʻite mātou ē, e Atua maitaʻi ʻoe. ʻAita atu e Atua mai ia ʻoe. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru i te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe i tauturu ia mātou, tō mau tāvini nei, mai te ʻōmuaraʻa e teie tauʻaraʻa parau, tā ʻoe i hōroʻa mai, tā ʻoe i faʻahiroʻa i tō mātou feruriraʻa, nō ʻoe anaʻe terā mau maitaʻi. Mātou nei e vaha noa tā mātou, e mauhaʻa noa mātou, nā ʻoe tō mātou Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra, haʻamaitaʻi mai ʻoe te mau manaʻo atoʻa, te huiraʻatira taʻatoʻa, tō ʻoe nūnaʻa i mua ia ʻoe, tā ʻoe mau tamariʻi. E haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau feiā rave ʻohipa i roto i teie pū, e rātou e haʻapaʻo pitopito, e rau noa atu ā te ʻohipa tā rātou e rave ra. Mātou Metua here i te ao ra, tē faʻahoʻi atu nei mātou i te haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoe i roto rā i te hanahana, te maitaʻi o tā ʻoe Tamaiti here Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene.